Yeah, man, glory be to the Most High, give thanks to life. Yuh know what I mean? Burn it down to the ground. If the first time yuh watch the channel, subscribe, yuh know what I mean? Yeah, man, Jamaica movie to the world, yuh know what I mean? Help build the platform, one movie per time. Run it, run it, man. Bag a ting go go on. Tonight. Life is like a movie. What is all, yo, what is for? Yo, yo, yo. The vibe, yeah. Life is like a movie. Coming from work, tired inna di night. Now tell mi, girl, why yuh really want fi start a fight? Seh yuh a walk past a girl and she start a hype. Still can't give in, even though mi know yuh sorta right. Now look how yuh mek mi a fi a rough yuh up. Double up mi fist and mi a go bust yuh up. Draw fi di knife, so mi a go cut yuh up. But when tears run from yuh eyes, mi stop. Girl, yuh a mi baby, yeah. You're driving me crazy, yeah. Girl, yuh a mi baby, yeah. Thank you for choosing me. Mi can't live with the tragedy. The love that you give to me, girl, a yuh a mi destiny. Stevie Wonder if I couldn't see. Now come close, mek mi hold yuh tight. Whisper something inna yuh ears yuh like. Body shiver and even get a likkle bite. Not even grip rinse hold so tight. Don't it feel good that mi a love yuh up? Dry di tears from yuh eye when mi kiss yuh up. Mi nuh mean when mi seh, when mi diss yuh up. She draw fi di handcuff, lock mi up. Girl, yuh a mi baby, yeah. You're driving me crazy, yeah. Girl, yuh a mi baby, yeah. Don't know what you see in me. Mi can't live with the tragedy. Can't get enough of the love that you give to me. Well, mi think yuh a come pon di work from day, man. Wah gwaan? Bwoy, yuh know seh a one likkle ting happen do if mi ever tell yuh wah gwaan. Buck one likkle bee deh. Nice black girl, mi a tell yuh seh a him a few woman mi see. Him a few lady a roll. Oh, di girl dem a spar wid? Yeah, man. Dem par wid a black girl. Yeah, man, fi true, fi true. Mi a tell yuh seh, mama a gi mi a nice vibes. Yuh see mi? Love her off already and ting. Mi nuh know what she do to mi, but bwoy, love her off. Well, talking about that one deh, she live a one different yard, yuh know. She nuh go and come. But right now, she mek some woman a gone overseas. Mi a tell her fi nuh come back. Yuh understand? Yuh see it? 'Cause if mi woman go over deh, yuh know, she deh over Cayman Island deh so. Yuh see it? But since mi deh start talk to dis ya woman ya, like mi nuh have no feelings fi one a gone a Cayman Island, mi nuh know a wah transition, but a just so my ting deh right now, so, but mi want her fi lef. Dat a Sandy. Oh. Sandy she name, man. Di same fi mi woman name Sandy. Oh, fi yuh girlfriend name Sandy. Yeah, man, she, right now, mi mek she move in wid mi, yuh see it? So she fi come, she had di chat all night a come. She a call mi, nuh reach home, yuh know. Dat girl, di one ting mi nuh like wid her, man, she love up and down too much. She up and down wid few one too much. Di one yuh seh yuh a talk to. Yuh know, some put out some woman a yard though. And mi nuh want di black girl deh come live wid mi, yuh know. Mi feel her energy. Tell mi seh she a like carry mi go hairdresser go do mi hair tomorrow. Like she will spend money too. Alright, well, yuh haffi try. So, wah mi a do ya now, mi just a go pon block ya now and see how long dat girl, 'cause she fi go a her yard early and do wah she a do, and then come off mi yard, come clean up mi house and get, yuh know, show mi wah she can do. Yuh know what I mean? 'Cause mi and her off and on, off and on, like, she sleep ya so tonight, she sleep over fi her own yard, 'cause she seh some tings weh nuh want nobody thief out and so on. But mi soon mek she tek everything from di house deh come put over fi mi house, dat mean seh she nuh haffi go back. Dat's so. A di way dat mi a feel bout her from one day, mi a feel like mi nuh want she go nowhere. More than, yeah, so, yuh know what I mean? Oh, but anyway, yuh know how love ting go. Yeah, man. Love ting, bwoy, I never dream seh mi go fall in love, but dis a gyal ya, him catch mi. So anyway. So yuh feel di one deh good fi mi though? Well, based on what yuh see. Based on how she stays a young one, gwaan eat yuh food, man. Mi nuh like to eat food argument still. If yuh nuh want eat, yuh sloppy way. But nuh dash yeah, but dat way deh, no. Mi a forward pon di work tomorrow still, yeah, man, dem put in some work today, it's a good look. So, alright, dat a dat still. Mi a go pon block back, yuh see it? A who dat? Oh, push di door now, open. What's that? It's always a flat door go. Wah gwaan? Mi deh yah. Good. Yeah. Wah happen? Ow. So come over if yuh want to do, yuh know. Meet a bwoy. A just come out of my relationship, girl. Yeah. Him find new man, so mi find new man. So weh yuh meet dis a bwoy yah? Well, a walk mi did a walk pon di road. A when, I think a last week, mi did a walk go a shop, go buy something. And him did deh pon di sidewalk, stand up. A pon di phone him did deh or something like that. And mi a pass him, a seh, yuh know, him a give mi bare lyrics and tell mi him like mi and one bag a something. So yuh sure seh yuh ready fi go inna one different relationship? Yeah, that's all right now. Mi nuh like di sound a dat. I am lonely. Yuh lonely? Yeah, mi nuh have nobody fi talk to. Mi need somebody fi talk to. Otherwise from yuh. Yeah, so tek him number, we a text, we have a lot of things in common. So mi just seh, alright then, mi think it can work. Yuh think dat too early though? And nuh just recently yuh come out a relationship, yuh come back inna one next one already. Yeah. Mi nah fight yuh out a yuh thing, yuh know, but mi nuh like dat. But a so yuh sound like, yuh sound like yuh a fight mi out, Sandy. Nah tell no lie. Mi nah fight yuh out. So yuh seh. Mi happy fi yuh still, but mi think it too early. Well, a him waan go meet, yuh know, on di road, so mi ask him if him woulda waan forward wid mi. Mi want to see him. Yuh know? Mi a go wash up and change and come back. Alright. Come on, girl, I'm ready. That was quick. Good night. Night. Go on. Weh yuh find friend? Pon di road. Pon di road mi deh. Mi and mi friend. So yuh smile so? Guys, mi deh pon di road. And who are? Mi and mi friend. Nothing. Why yuh like it and mi broke yuh up? Yuh like hot water? I want yuh to know. Nobody go burn mi up, man. But seh police dem after yuh, yuh know. Look at mi afraid a police. Look, man, look at mi afraid a police. A 4P mash up di country, yuh know. 4P, yuh know dem, right? Eh? 4P. Every day I see anything, mi tired of it. But it mek yuh happy though. If mi nuh batter bruise yuh, yuh nuh happy, yuh know. Which man yuh a laugh wid down di road? Mi nah laugh wid no man. A bredrin seh mi pass. And him seh, "Wah gwaan? Yuh see Bingy?" A yeah, yeah man, yeah, bro. But who yuh a laugh wid man for? Mi nah laugh wid no man. Yuh nuh know yuhself? Have a great mind. How yuh ribs? What di doctor seh? Yuh ribs alright? Eh? No, mi ribs nuh alright. We probably can broke up on yuh now. Stay yuhself. Weh yuh see mi a while ago? A back answer mi? Eh? Yuh back answer mi? Go on a room. Go on, house and tek off yuh clothes. Everything is another different thing. Stop laugh wid man pon di road. Let dem stop laugh wid man pon di road. Weh yuh do to dis one? Yuh never hear, yuh never hear seh a bawl. Yuh tell dem stop. Yuh tell dem stop. Yuh tell dem stop. Eh? Yuh tell dem stop. Good, good. Wow. Auntie. Food cook good, man. You sure? Mm-hmm. That's enough love, you know. What thing coulda take the pepper? Yeah, man, I tell you. That's enough love. Okay. Yuh alone more. How much other person yuh tell that? Yuh alone. Wow. Because, alright, the reason why mi seh I got only somebody mi seh it to. Nobody else. Yeah. If yuh have daytime, a this yuh fi do. Cook. Yuh love yuh belly too much. The way to a man heart is through him stomach. And not only that, because lazy man alone love dem belly. So yuh call yuhself? Hmm? What mi call myself what? Yuh call yuhself? A good husband. But obviously. Well, anyways, a that mi come over here fi talk to yuh about. Where yuh come from? Come mi tell yuh seh we in a relationship. Mi nuh bother hungry. Listen mi, listen mi, listen mi, listen mi, listen. Nuh bother wid di argument. Mi try fi seh this the calmest way as possible. So nuh bother wid no argument, please. Yuh can't do that. Not now. Please, yeah, yuh just overreact. Just stop, please. No, serious, serious. Why yuh do that? We did enjoy the food and yuh go tell mi in relationship. How? How? Because, listen mi. I want mi too short inna bed. No, Jeremy, no, no, no. Just listen mi. Mi find one man weh give mi more money than yuh. What? More money? Yuh nuh satisfied wid mi? Yuh want mi to rob him back? Yuh a give mi $2,000 a week. Him man a give mi 20. The money weh yuh give mi only a buy food. Look pon the food too weh we a buy. But the man 20, listen up. My money weh mi give yuh fi save it. Yuh put it down, mi never give yuh fi spend. When mi give yuh $2,000, I fi put out fi Yuh know yuh a nyam and yuh love yuh belly. No, yuh can't seh that. Yuh can't seh that. Love is love. Love is love. When yuh fall in love, yuh nuh business how much yuh get. Yuh coulda even get $100, yuh take it. One day I can win the lotto. I can win the damn lotto. And yuh bash. Yuh can't do that. So what yuh left mi haffi do? What yuh left mi haffi do? Tell mi, what fi do? Eh, what fi do? Sha, listen mi. Mi really can't bother wid the same man. Plus, mi tell her, mi a tell her already. I'm ready. So what yuh do? Listen, mi can't bother wid the noise, yuh understand? Mi can't bother wid the noise. But yuh can't help mi. No. Oh God, why? Why, God? Why? Yo. What happened to you? Mi woman left mi. What? She left mi. What I eat? Anyways. But mi nuh understand why she just get up and left yuh so. Something yuh do? Seh mi a give her 2,000 a week and next man a give her 20,000. But mi nuh seh, mi know somebody woulda glad fi dat dem money deh right yah now. Yeah, what yuh give mi? Of course. Stop it bawling. 'Cause dat girl go on about her business. Mi a ugly, yuh know. And the girl break up wid mi pon the ugly belly. So who food dat deh? And she cook it. Anyways, now we end up. Mi have a girl fi yuh. Yuh a go like her. She nuh ugly or nothing, yuh know. She, or she No, no matter how she look. Light skin. She light skin. As long as she appreciate what I'm doing. Yeah. So yuh see, yuh in. Can set the link, yuh know. Right now. Alright, weh yuh phone deh? Cause mi can't cook. Weh yuh phone? She will cook fi yuh. Now I put my number 3. Give mi number. So yuh have my phone. Alright, no worry. Mi write down her number pon piece a something give yuh fi yuh text her. She can cook. Yuh must not hear mi a seh. Put inna this, inna yuh phone this. But mi have to remember. Alright, put in deh. Tie up in. Good thing. And she can clean, right? Yeah, mi save her number. She have to work. She name Alia. So when I text her, tell her seh a Brittany. Alia. Set the link. Every Alia nuh good, yuh know. Yuh know that? Every Alia nuh good. But tell her. Yeah. Mi tell her now. She's thick. Big body. She can eat, but yuh haffi know fi feed her. But yuh can feed her. Based pon, yuh see 2 grand, that around fi 1 day or half a day fi her. But it will work. It will work. Why she thick? She nuh eat enough. Alright, she thick, she light skin, and as mi fi seh, yuh know. She nuh ugly, she nice. No, mi nuh matter if she even ugly, no matter. I love mi, I look. Mi nah look fi look. And she can get fi comb her hair. Yeah, 'cause mi head nuh look good. Not tell no lie. Your head. No, if yuh have a Maccabee Bible. Anyway, see phone, the number deh inna it, save as Alia with three red heart. So all I do. Yuh put a red heart for the name, right? Of course, red heart, of course. So if she ask weh yuh save her name as, a screenshot it and send her it. And if she seh fi change it, just change it, yuh understand? So yeah. Go and enjoy yourself, enjoy yourself. Mi a good friend, yuh know, man. Make sure yuh text the girl, because if yuh nuh text her now, it might too late and somebody else might get her. Text her from now. Anyways, mi a go now. Can't believe this. Later. Alright, my friend. Thanks again, yuh hear? Yeah. Food a good though, man. Oh my God! Oh God! Yeah, bloodclaat, bloodclaat, shit, yeah. Yuh hear that, Popeye? Yeah. No. Music up. This funny, no? This serious. seh yuh can't dance though, babe. Was a go-go, so mi kinda can do mi thing. A joke mi a mek, a joke mi a mek. Well, mi kinda can do mi thing, but mi nuh 100. That's why mi seh mi can't dance. Oh. Yeah. Well, mi nuh too inna di dancing thing, yuh know. Yuh see mi? 'Cause yuh know mi a gangster already, but fi yuh, think woulda change mi life. Man. Yuh know seh since mi deh wid yuh still, yuh pull a lot of things out of mi. Mi did shy, but mi super brave right now. Well, for me, you're so gorgeous. Oh. But what's up for tonight, though? Well, tonight, mi a go busy because mi have a night shift. That's why mi spend di day wid yuh. Alright then, baby. Like yuh seh yuh a work tonight, then we'll just do some sleeping then, yuh know. Alright then. We'll just enjoy ourselves. Cheers. Cheers to good life. Cheers to good life. Sorry. Mama, pick up. Come on, go ahead, yuh shy. Laugh, serious. Eh? Wah gwaan? How yuh a deal? Yuh good? Yeah, man, yuh? Yeah, mi good. Mi deh yah a cook. Yuh can forward over? No problem. Give mi next 10 minutes. Alright. Alright. Right. Come in. Come now. Never know seh yuh cook. Wah gwaan? Yeah. But yuh a build house though, man. Who, mi? A neighbour a workers over deh, massa, maul off di place. Yeah, a cook and a go and help miself. So yuh a deal wid? Well, mi deh yah, she seh mi fi come gi a link, so seh mi a come pass through, 'cause mi miss yuh too, mi know seh yuh miss mi, mek yuh call mi. Yeah. Pon di road mi did a go anyway still when yuh call mi, mi did inna shower. Yuh see mi, dat's why mi seh gi mi 10 minutes. Yuh look bad though. Mi just seh mi a come gi yuh a link and him shoot cross di road. Oh. Nah gi mi some a yuh soup. Yeah, mi did a offer, yuh never answer mi. Oh. Can call mi when yuh done, man. Or just put it down when yuh come back, mi hot up it. Alright then. So yuh okay though? Sure. Yeah, mi just kinda bored. I'm not nobody here right now. Nah, look a sort out. No, mi a cook now. When I come back. Alright, later. Yeah, love you. Alright, love you too. Alright. Lock di door, 'cause mi nuh want nobody come in pon here, yuh know. Alright. I'm in love again. I'm in love. Who is it? Come in, man, come in. Yeah. Wow. Hello. Come in, man. Can come to the crib here? Sure. I gonna leave here now. Soon, soon, soon. So puff it on me. You have any more in there? Can you more? Sure. I always have a lot. Come see. Baby. I feel love. I feel love. You alright? No, I'm gonna bring it. Oh, sorry. So, Brittany, everything good? No, man, everything good. Like how your friend look, you know? So you can cook and wash and clean. Of course. Yuh nuh haffi work when yuh deh yah. Mi go work, all yuh haffi do a tek care a di place. Okay. Your phone seems to be ringing. Hold on, I think my boss a call. Hello? Yeah, boss. Can't talk to you now. Can't talk to you now. Yeah, boss. Yeah, yeah. Alright, boss. I'll call you back. So, yeah, so, no. Nothing. Mi like your place look though. Yeah, man. My house double bed. Yeah. Why double bed though? Huh? Why double bed? Alright, yuh see, when mi alone deh here, over here so. So like how mi and yuh deh now, we over pon di big bed, yuh see mi? Okay. That's nice. And if anybody come visit, see, we can sleep over there, yuh know? Mm-hmm. Your friend tell mi a lot more, yuh know? My friend for a long time, man. So, yuh know, yeah, yuh know, lazy, yuh do everything. Yuh nuh haffi do nothing. Yuh know, pay attention. Dem woman live a life, yuh know, real woman. I want to boss, man. Bossy! A pon di toilet seat mi deh, yuh know, boss. Weh mi deh do inna, boss, weh yuh do pon toilet seat? Mi a shoot, boss. Jesus. Mi nah no man, just relax, boss, man. Mi a running belly. Yes. Alright, boss. It inna thing. Mi can't talk too long pon di phone. Mi call yuh back. It's awesome, man. So, everything alright, so we have movie. Alright, alright. Mi go. No, first mi haffi get to know yuh a little bit first, so mi go text and call yuh and know more, and then mi come back. Sure? Sure, man, sure. Alright. Yuh want to see the ladies outside? Yuh want to follow mi walk? Alright, bro. No, we good. You? We good. Oh, yuh good? Alright. Call yuh later, yuh hear? Alright. Make sure, yuh know, that, see mi a hold my phone in mi hand, yuh know. Okay. I wait for your call, yuh see mi? What yuh do? No, man, lef it, man. I'm good. I'm in the mood for love, yeah. This is boring. Hello? Babe. Why yuh deh so long? Mi done mek yuh soup, yuh know. Alright. Come now. Yeah. Alright. Oh, yeah. Oh, God. Good. Mi think so. Fire do it sound hot. Wah yuh doing? Well, everything good, yuh know. Why? It seems like one a good man dem over here. Man good, yuh see. Him wash, him cook, him clean, everything. Mi nuh have no problem wid him. So how yuh relationship a go? Eh? Well, fi mi relationship now, mi nuh waan stay here by miself. Mi think mi woulda waan Papi fi move in wid mi. And him tell mi seh him soon come lef mi, so when time him reach here, mi a go to ask him if him can move in, because daytime when mi deh here, mi boring, mi nuh have nothing fi do. Sometime him deh pon di road, mi cyaan get to him and dem something deh. But mi think if him deh here, him woulda more happy. So girl, yuh think a one good idea? Him mek yuh happy, right? Yeah. So, nothing nuh wrong. As long as yuh and him good, no fight, no fight, nor argue, nor nothing. No. So everything good, then him can come move in wid yuh. But just be careful. So which breeze blow yuh up here? No, sir, yuh know seh, I hear mi hear seh some people up here build new house. So true mi know seh next door, dem seh next door yuh, dem seh so mi come fi fast. So who a build house? Yuh still, that's all a good for people business. Anyways, come tek yuh time and gwaan because mi boyfriend soon reach here. And yuh know seh, yeah. Like I deh wid him deh. So yeah, mi a come out a yuh space, yeah. Alright. I don't want mi blind. Best believe. Bwoy, baby, soup nice, man. Yeah. Yeah, drink fi mi. Alright. Alright, man. Well, babe. Yuh know seh mi have something fi tell yuh still. What's that? Well, mi tired fi live di lonely life, and mi need somebody fi stay wid. And like how mi and yuh deh, wi inna one relationship. Yuh cyaan come stay wid mi, live in wid mi? Yuh sure yuh want mi come live wid yuh, B? Yeah. Never hear dem seh dis a saying yet? See mi and live wid mi a two different things. Because mi is a man weh snore hard like Leyland truck dem, yuh know. Yuh sure yuh want mi live wid? Nothing nuh wrong, B. Look here, as long as a yuh, mi nuh see di problem. 'Cause yuh snoring inna mi ears and every time just come like a music to mi. Really, baby? Yeah. Oh my God. Alright, no problem. Mi come live wid yuh, man. Alright. I go move in. So when yuh move in? Today. But try make sure, yuh know, 'cause mi want fi live wid yuh. Yeah, man, cyaan tek dis lonely life no more. Gyal. Mi seh mi friend gi mi one new woman, mommy. And mi a tell her seh, mi feel like heaven come, but mi a tell yuh di truth, mommy. A nuh heaven come. Not even hell. It worse than hell, mommy. No life nuh deh deh. Mi stack up di basket a food, dry goods. And she grab on mi, like, mommy, don't do it. And she cook up pot a water curry chicken. I can't do it, done, mommy. It done. It done. Jesus Christ, don't let I come at dem. She lazy. Mi seh she a mek brown stew chicken, yuh know, mommy, one day, yesterday. I can't do it, I tell her di truth. A black chicken. It black, it black. Yuh know, tell yuh, have yuh pot dem pon wood fire down deh, as a chicken look. And di girl a toilet since night, she bathe, mi couldn't tell if she bathe. She buggy. Like a 3 week, she a do di part of di doo-doo. One tissue can't serve a day, mommy. Can't serve. And she alone a use it. What fi do? Talk to her. Mom can't talk to dat. Mi can't talk to dat. Look pon di plate dem. Eh? Look pon di plate dem. Oh. Mi a go call mi friend because mi call her. She a smoke and she a drink. Yeah, she a drink boom like she waan boom out her belly. Mi can't put no pickney in deh. She a boom mi out. What mi do? Second, mommy, let mi ask yuh a question now. Hold on, hold on, somebody, yeah, somebody hear mi before. What fi do? Yuh expect seh mi fi go mek love to dat tonight? Yuh waan grandpickney from somebody when yuh ever go up Perch Hill? And see truck a go up di hill? Yuh get a, and can barely climb di hill. A so she move in. Mi seh, I see mi hear di movie faster than her. Come here. Cigarette butt inna plate. Tell mi now what kind of lifestyle that she get up at. Yuh get mi tell yuh how she spread di bed. Yuh see di bottom part of di sheet weh go over di bed, and it deh on top of di next one. That's how she spread her bed. Mi beg her mop di place. Yuh know what she do? She nuh sweep. She mop first. And when mi ask her, I seh, "Which idiot mop place before dem sweep?" Yuh hear mi seh, "A so mi do it inna mi yard, mi just mop." Yuh nuh understand dat? Every time yuh deh pon yuh phone, mi hear like somebody a seh to yuh seh, "Girl, yuh nuh change yuh lifestyle." Yuh see every time yuh look round, yeah. A somebody friend man, yuh know. A somebody friend man a text dem. Tell mi now, mi look like a idiot, man. Mi set ice inna di fridge. And she feed pon dem. Nothing nuh left inna di house. Yeah. Look here. Him pull di hose. Him pull one. Him use it. Him pull di next one. Him use it. Dirty plate. Listen, mi know yuh want a grandson, but nuh fi she won't. Mi a go call mi friend right now, mi come tek her back, mi can't manage. Instead of mi keep young, mi a get old. What? A pack a cigarette she a bun. Every day is a pack a cigarette. Yuh know how much money mi coulda save? Di first one mi did have a 2,000 mi used to give a week. Dis a one a get too much. Cause him a buy a pack a cigarette, him a buy a flask a rum. I don't think him know fi spell cigarette. Yuh know how rum spell? ROM. And him a spell it RAM. Yes, mommy. Yeah. Mi know seh a RUM, yuh nuh haffi spell it. Yuh nuh haffi spell it inna mi ears. Di two a wi a di same. Mommy, yuh can't do dat. Yuh can't do dat. She worse. Cause, alright, yuh ever see mi put soap pon place weh food deh? And she that. She, yuh know wah she do wid di blue soap? Mi ketch her inna di bathroom. A wash down a bottom, so mi ask him weh him a do wid di blue soap. She seh she a tighten up fi mi later. She a sharpen up wid blue soap, mommy. How woman fi use blue soap and tighten dem passage? When mi want enter, mi want it fi free. Mi nuh want it fi tight. Mi want when mi go through, mommy, mi a slide. Yeah, that far, yeah, man. Hello? Wah gwaan, Daddy? Bwoy, mi wish yuh daughter did good. Wish she did good. Mi seh, mi live wid a mama man yah. Everything mi do, di man watch and cuss. If mi even tek up 2 pound a flour seh mi a cook, di man cuss over it. And a come tell mi how, yuh know. A 2,000 a him waan gi mi a week, yuh know, like him see mi a no likkle loose gyal. Mek sure tell him from di start, yuh know, mi come wid, mi expensive bad. And mek sure tell him seh mi nyam nuff, yuh know, mi nyam nuff. And yeah, and mek sure tell him seh mi nyam nuff. Nuff, nuff. Here man a have a problem wid my craving here. At first when mi meet, yuh know, mi ask him seh if mi can come in wid di craving here, yuh know. Him seh yes, mi haffi blow it pon him. And now him have problem wid it. And him nuh waan help mi do nothing. Yeah, him expect mi fi get up, tidy up room, mop out di whole house, yuh know, 'cause a one big old dirty house, yuh know. Wash plate, wash him clothes, cook and all a dem sitten deh. Him nuh waan help mi do nothing at all. Even when mi go inna di bathroom, di man have a problem. Bwoy, mi haffi try get, mi a try get rid a him some way, somehow. Him quarrel, him quarrel too much. Him come like a dem big sissy man deh. Talk wah out. Mi nuh think mi can live wid dis, no sir. When my friend deh set mi up, my friend tell mi seh a one good man, a one nice man, nuh complain bout nothing. And a dat mi a get. Everything him quarrel bout. Every single thing. All di bed, every morning mi get up and mek up di bed. Di man wrang up di bed and expect seh mi fi come back in and come straighten up. If him nyam inna di bed, him lef di plate same place inna di bed. If him deh pon di ground and a nyam two biscuit or what, him lef di bag same place pon di ground and seh, expect mi fi run behind wid one broom or run behind wid something and clean up weh him a do. Mi cyaan tek dem a life yah. Right now, a done mi done, yuh know, mi done wid dis. And mi nah no time a talk out nothing. Sound like him a come in, Daddy. Mi call yuh back. Mi call yuh back. Alright, mi call yuh tomorrow. Mi have to tell yuh di truth. Mi love yuh, yuh know. Mi love yuh too. Mi love yuh too, mi love yuh, fat and all those stuff. But mi only hope seh yuh nah gi mi no bun. No, baby, yuh know seh a yuh alone mi have. Yuh see mi hand, mi heart, it belongs to yuh. Yuh see mi hand, mi will never hurt yuh. Yuh see mi? Just yuh alone mi have pon dis. Alright, if yuh seh so. Yuh are my love and life. Of course. But mi a go inna di bathroom, mi waan pee. Alright, gwaan and come back now. Alright. babe. No man, a mi yard mi deh. Nah man, mi ever put mi phone pon. Yeah, mi father. Yeah man. Yo, a long time wi nuh link fi true, yuh know. God know. Yo. From basic school days, mi father. Football. Yeah man, mi deh yah, mi deh yah, man. Ah. Yeah, mi father, really. One a mi schoolmate, man. Long time mi nuh hear from him, yuh know. Alright. Kinda blind mi. Sorry. Yeah, go a bathroom. Alright. Hello, baby. One, two. No good. Wah gwaan? Morning. Morning. Wah gwaan? Mi deh yah, yuh know. Bwoy, yuh have problem fi mi and fi mi man. Seh go a life, girl, but Right now, mi waan seh yuh can come go check mi. Alright then, mi a come check yuh, but yuh boyfriend a sleep, so mi haffi wait till him wake up fi mi tell him seh mi a come check yuh, cause mi cyaan just leave like that. Mi need fi talk to yuh, man. Some man a did good at first and then now, mi nuh even know fi seh. When him wake up, mi just forward over. Alright. Alright. Alright, soon forward. Morning, babe. Morning. Wow. Yeah. What's up for today? But mi friend mi waan go, cause she have some relationship problem right now, and mi waan go over deh go help her fix it. Cause if a did mi, she woulda help mi out. So mi a go over deh. Alright, no problem. So, what time yuh plan fi go over deh? Well, over deh mi did waan go now. Mi did a wait fi yuh wake up first, though. So, what time yuh plan fi come back? When mi a come back, mi will call yuh in case yuh waan up on di road. Oh. Can call mi, man. Can come meet yuh. Alright. Mi hear yuh voice sound nice though. Alright, hear wah a gwaan fi today now. Mi woman a go pon di road, seh she a go down a her friend go check her. So, mi woulda want yuh fi come over, so get yuhself ready and come over here. Yeah. Alright, she seh she go call mi when she a come back, so yuh know we can have a good time and know when she a come back and can send yuh off. Alright. Yeah. Yeah, yuh done know, babe. Mi a go leave out now. Alright, seh how yuh come. Later. Alright. Yuh haffi carry back something fi mi, yuh know. Alright. Call mi when yuh a come so mi can meet yuh, yuh hear? Alright. Yeah. Long time mi nuh see yuh, babes. Well, we cyaan go over pon dat deh bed deh, yuh know, because a mi girlfriend bed dat deh. So, just do weh we a do before she come. Enjoy yuhself, B. Yuh know, mi preen up, mi cyaan hardly move. Where yuh see this button? Alright, mi babe. Yeah. Mi nuh like when yuh nuh call mi, yuh know. No, mi credit did done. Weh yuh credit done? Yuh a gone. What? Mi nuh like when yuh nuh call mi, yuh know. No, mi credit did done. Weh yuh mean yuh credit done? And a last night yuh tell mi seh yuh nah no plan and mi give yuh 400 credit. Digicel run off mi credit. Cause mi did turn on mi data and mi did forget fi put on di plan, so dem tek weh credit. So yuh plan done? Hmm? Yuh plan done? Mi never put on di plan. Mi did put on, but mi never remember. Mi did waan sleep. So how was your day? Mi did alright. How was yours? Oh, really good, man. Oh. I mean, did lie down pon di bed, yuh know. But we fix up di back. One a mi nigga mi go link out pon di road. But mi did a wait fi yuh call mi, man, cause true mi seh mi did waan follow yuh come in. But mi never see no call from yuh. Mi did a call yuh, but then mi a seh, yuh know, probably yuh nuh ready yet. Cause true yuh and somebody nuh really go out pon di road, so yuh just waan, yuh know, spend di day. So mi need to Maybe I'm gonna wash mi face. Something going on in my eye. Alright. Hello? Why yuh seh yuh come look fi mi, yuh nuh come? Girl, mi did get caught up and mi forgot fi call yuh. And why yuh sound so like yuh a cry? What happen to yuh? Mi nah cry. Just wake up. Just wake up? Mm-hmm. Inna di middle a di day? Mm-hmm. Weh yuh a do so? Mi did a clean up and something and mi get tired, yuh know. Oh, just make sure yuh alright. When yuh nuh time yuh come still. Yuh nuh put pressure. So yuh boyfriend good? No, yuh know seh mi health nuh good. Him a complain seh mi a eat too much and all a dem something deh, yuh know. Mi see if mi can come over deh tomorrow. Alright then. I'll make sure yuh alright. I'm good. So how yuh, how yuh puppy? Oh, puppy? Mm-hmm. We good. Alright. Alright. Alright, guys, so next one yuh knock pon di door later. Alright. I'm on dem a work pon di place. Love yuh. Can't do without yuh. Ready, girl. What about mi yard? Mi haffi a whisper 'cause him man a sleep. So mi can come link yuh, yuh know? Yeah. Oh, a why? A yuh alone deh deh? Yeah, man, mi alone deh. Forward. Alright, mi a come. Alright. Cool. Girl, wah happen? Look how long mi nuh see yuh, just dash mi weh so, a wah happen? Tell yuh di truth, girl. And a dash mi really dash away, yuh know. Just because mi find a man weh mi love, mi haffi just deh round him because mi nuh waan lose him. A first mi see somebody weh mi love so. Seh, yo, to mi love him, man. Not even yuh mi can come look for. Mi haffi deh wid part him deh every day. But anyways, yuh know seh mi a yuh best friend. Mi cyaan dash off fi nobody. Nobody at all. No bwoy cyaan come between di two a wi. Yuh know dat. So bout yuh? Girl, right now mi stress out. A pure lick mi a get. But mi nah lef still, no, mi a go and tek lick dem, 'cause mi love him. Mi love him nigga same way and something. And when him kill mi wid lick, mi a go and tek lick dem. A yuh go tie man, yuh know, a now di man a kill yuh wid lick. Di man a mek noise upstairs. Build him a build up, yuh know, upstairs and dem things dem. Wah mi a seh now? A yuh tie di man. If yuh did know yuh did a get too much lick, yuh go tie di, mek sense yuh never tie him. Only thing yuh can do now a loose di man and yuh will stop get lick from him. Dat a di only thing yuh can do. Girl, mi nah loose him. Mi a go and tek lick dem. Yuh done a tek dem, yeah? A kill him, a kill yuh next time. Girl, see, like, before it get better and so, him nuh really a lick mi fi damage mi from him, but him a lick mi same way, yuh know. But mi a go and tek it same way. Look how yuh nice and yuh get bare manhandling lick and mi coulda tell yuh myself. Girl, but when yuh love somebody, a just like, girl, yuh just haffi do wah yuh haffi do. Him waan lef, yuh know, but mi nuh waan him lef, so that's why mi nah pull him. Well, a yuh life still, mi cyaan tell yuh wah fi do. But mi seh, girl, yuh just dash mi weh so, no, so, not because mi nuh. Mi friend, mi nuh dash yuh weh. Yuh dash mi weh. A yuh dash mi weh, 'cause yuh fi come and come look fi mi. Mi fi come and come look fi yuh. Oh, him man nuh waan fi lef yuh yard. Him man nuh waan mi lef fi yard. Girl, him tie mi down inna house, him nuh waan mi go nowhere. Come lef so. Sandy! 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 Now, how yuh deh? Mi deh up a mi friend now, wah happen? Which one a yuh friend deh? Brittany, a wah? Weh yuh a go weh and yuh nuh tell mi seh yuh a go weh? But yuh a seh yuh waan fi do wake yuh. Wake mi? No, mi tell yuh. Mi coulda follow yuh go anywhere yuh a go. Memba seh, yuh know, we are in love. Yuh didn't go mek mi go. We are inseparable like Siamese twin. Don't play with me. Yuh too in love. I don't know what come over me, but from weh day I just fall in love with you so much. I cannot breathe. Mi cyaan nothing without you. Mi need to see you all 24/7. Yuh seh alright, alright? No, mi nuh alright. What do you? You. Mi alright and yuh alright. Yuh nuh need fi go nowhere. Yuh need fi deh and just looking at my face. I'm looking at your face. We sleep and hug up until daylight. Alright? That's love. Alright? Yeah, later. Alright, stay over there, but nuh stay too long. Yuh hear mi? Don't stay too long, yuh know. Anything yuh seh. Alright. Can't wait. Can't wait. I forgot. Can't wait. Sandy! Sandy! Yuh know yuh man, right? Sandy! Yeah. Mi One second mi lef out a yard, yuh come a find mi. Listen mi. Why yuh know seh a here so mi deh? Is it true mi love yuh? Mi nuh want yuh play wid mi, yuh know. A don't ramp wid mi love, yuh know. It my love, ice cream love, or soft drinks love. Come, come go yah. Mi want see every minute. But mi nuh ready yet. Listen mi. Girl, go on. Nuh mek mi spit out a door yah and it dry and yuh nuh out yah. Come on. Don't play wid mi. And wi bun down dis house wid yuh. Yuh love Bun down house. Yuh love yuh house, send out her. Send out woman out here. Go on. Send her out. Go on. Nuh ramp wid my love. Go on, girl. Mi nuh want yuh man catch. But mi nuh ready, girl. Mi nuh ready. Come and fuck, come and call, call. Come on. Nuh give no long talking, yuh know, man. Lick kill yuh. Damn dem. Jesus Christ. Man deal wid him bad though. Yo, mi nuh run joke wid mi love, yuh know. Mi nuh want get. But mi not even deh fi long. Listen mi now. Mi seh mi nuh want. I don't want you nowhere if I'm not there. Yuh nuh see a hot gyal. Everybody want yuh. Yuh nuh see everybody want yuh. Yuh nuh see everybody want yuh. So yuh nuh want dem fi want mi? No, nobody nuh fi want yuh. If nobody never want yuh, mi nuh business, yuh know. But true people want yuh, I don't want yuh nowhere if I can't see yuh. Yuh understand? Come on. Mi don't want yuh play wid mi, yuh know. Mi nuh want yuh play wid mi love, yuh know. Yuh hear mi? Alright. 'Cause mi mash yuh up, yuh hear? Mi mash yuh up. Wah mi go a prison fi yuh? Eh? Wah mi go a prison fi yuh? I go start bust yuh ass, yuh know. Wah happen? Wah happen? Alright. Sure? Why yuh look so? From morning yuh wake up, mi nuh like how yuh look. Wah happen? Mi nuh like how yuh look. Hold on, yeah, man. Hello? Hello? Wah gwaan? Wah yuh seh yuh have fi tell mi? I'm pregnant. Yuh wah? I'm pregnant. A joke yuh a run? A nuh joke. Mi tell mi something deh. Pregnant, youth. God know, B. Wah yuh a go do? Yo. Yo, yuh wah gwaan, mi get back to yuh, mi get back to yuh. I mean, yuh get back to mi, talk to mi, nuh, babes. Mi get back to yuh. Nuh worry yuhself. Yuh good. Nuh worry yuhself. Yeah, love yuh, babe. Alright, yeah, love yuh too. Alia. Alia. Hold on. Yuh good? Good. Yeah. Come on. So, gone. Yeah. So yuh a glow. Yeah. Weh puppy deh? Inna di room. Good and soft. Nuh good and ting, right? Yeah, good and everything. Much mi coulda seh di same ting right now. Right now, dat man just, mi nuh know wah him a do. Him a kill mi off wid stress. Right now, my blood pressure must be at 3,000 right now. Di way man a stress mi out. If mi cook 2 pound a flour, him a problem. All di meat dem inna di fridge, him buy dem fi mi cook dem, yuh know. Or fi him cook when him ready. And if mi cook two piece a meat, him man a cuss and a gwaan like him a mama man. Seh mi nyam too much. Seh mi nasty. Half a him man, first time, yuh know, him man tell mi seh, "Don't work." Him will do everything. Mi fi just deh deh and be a woman. So mi do weh him seh mi fi do. Lie down and sleep and nyam. That's all mi have fi do, 'cause a dat him tell mi fi do. And him man have a problem wid weh him seh mi fi do. Mi a do a try fi be respectful and this, nothing, mi a try fi obey him. 'Cause mi a do weh him seh fi do, yuh know, lie down, nyam and sleep. And dat him seh mi fi do, and a dat mi a do. And him mek it be a big problem now. Fi tell yuh di truth, mi never know seh a so him stay, yuh know. Mi never know seh a so him stay. Man just nuh know when dem get good woman. Because yuh a nice girl. And mi nah tell no lie. Yuh a my friend, and mi know seh yuh nice. Anyways, mi haffi go see him and talk to him bout it because dem something yah nuh call for. No. Mi a go inna di bathroom and come back, yeah? Yeah, man. Alright. So yuh inna di bathroom a do so long? Like mi deh all a leak. Yuh haffi call a friend and talk to him, or yuh come over yard and talk to him. One out a di two a dem. Because yuh see, anyway him keep up it, mi and him a go done. And mi a go find one next good man. Although dem hard fi find, yuh know dat too. Yuh know dat. Really hard fi find. And yuh know seh a nuh like seh him a gi mi money. Him a come tell mi how. Him first girlfriend weh him did have, a used to 2,000 a week him gi him. And waan come look pon mi and gi mi $1,000 a week. Mi haffi go look pon him and tell him seh, oh, yuh see mi, mi haffi get my $10,000 every week. 'Cause mi nuh cheap. My girlfriend weh mi did have, 2,000 a week him get, and she nuh complain. Mi seh, alright, go back to yuh old girlfriend then. But yuh old girlfriend was slim and yuh fat and yuh, when I say yuh eat, when I eat, if a man tell mi seh mi come stay wid him and mi nuh haffi work. Alright, weh yuh tell mi a do, yuh know? Yeah. And yuh know seh mi a come go over too, 'cause mi a come go cook. And right now mi get hungry. Yuh nuh know over yah fi nyam. Well, alright. Mi hungry. Mi can nyam out weh yuh have over yah and then yuh boopsie inna deh so. Yuh see how him big. Anyway, mi see yuh. Alright. Oh, I see yuh later. Alright. Hello. Oh, I pray, Mizella. Yuh know seh mi nuh fall asleep though. No, man, mi know seh a morning night, man. I have to check it on yuh block. Alright, yeah, man, mi a come get a link now. Tired a yuh now, man. Mi tired a yuh. Nyam too much, man. Every minute. So weh yuh tek a woman for? Nuh fi feed? Mi tek yuh up slim like a mi and yuh fat. Yuh cyaan do dat, yuh nuh fi eat. Yuh fi, ah, yeah. Yuh see morning time, drink a cup a tea wid two crackers. Lunch. Yuh see, look like mi nyam crackers. Yuh look like mi nyam crackers to yuh? Lunch time. Wah mek yuh nuh go nyam crackers and drink a cup a tea? Mi do it. Where? When? How? Where? Lunch time, just boil one finger banana and one piece a yam. First of all, yuh know seh mi nuh eat ground food. Mi nuh eat banana dasheen or nothing like dat. So mi nuh know weh yuh a tell mi fi come eat. Yuh too lazy, man. Yuh nuh waan do nothing. Yuh nuh waan clean up. Oh, mek mi ask yuh something. So mi fi mek up di bed, and yuh nyam out a yuh plate and lef it pon di bed, and yuh expect mi fi come back and tek up it down? I'm a man. You're a woman. Woman job is to wash, cook and clean. Whether yuh waan be man, pan, I don't care. Yuh must learn fi eat, and if yuh tek up it and gi mi it, yuh know, fine. But yuh lef di same place when yuh might do, yuh lef di same place. I work. Listen, listen, I work. You don't work. Mi ask for a good woman, mi never ask for you. Yuh too lazy. Why yuh friend Let me tell you something. When yuh tek mi up, yuh know, it was like, yeah, man, yuh cyaan siddung, yuh cyaan siddung. Mi work and work him. So yuh work him money, bring it come. Mi nah go do nothing. Link up a bwoy, Chav. Yeah, man. I beg yuh, please tek mi. Mi can't tek dis no more. Hey, yuh a do bad, bro. I pray, Father. Deh, man. Yuh know seh mi did waan, hold on deh. Yeah, mi just seh mi did waan go pon di ball ground today. Yuh nah touch dat side deh. Yeah, mi a go, man. Yeah, yeah. Alright then. Mek mi know when yuh a go still. Alright. Yeah, man. Who dat? A mi, girl. No best friend. Mi seh, damn jello hard fi come out. Mek mi see wah mi fi do fi yuh. What about? Not here, son. Alright, wah mi a seh now? Yuh know seh yuh owe mi money, right? Yeah. Yeah, and di money weh yuh have fi mi, mi want to buy di Pick Four fi mi because mi get one weird dream, girl. Like, it just seems real. It look real. Mi want yuh fi buy 1, 9, 6 and 8. 1, 9, 6, 8. 1968. Yes. With di whole 10,000? With di whole 10,000, girl. When yuh a bet money, yuh can't bet no likkle money 'cause yuh nah go win nothing. Just do wah yuh a do, 'cause remember, di time a run out. Yeah, yeah, alright. Mi a go do dat. Mi soon come back. Alright. Yeah, dawg, God, no. Bless up, man, yuh know? I tell you, General. Can't find it. Watch it. No. Dis can't real. Heart a beat fast. Mi call her. Girl, collect di ticket and carry come give mi. No, right now mi excited. Mi can't can't believe seh mi win this amount of money. What mi a do with so much money, Alia? A we win, babe, a nuh yuh alone. Mi a call yuh back deh. Just carry ticket come gi mi, yuh hear? Yeah. We win, babe, we win. We win. Excuse. Mi can't be here, sir. Yuh nuh talk to mi fi 5 days. Yuh come inna yuh room, yuh see mi eye red. Yuh not even look pon mi and seh, "B, what happen to yuh?" Yuh only walk past mi. Now when yuh hear seh mi win money, dem time deh yuh see mi. Not true. So when mi time, mi a try no, to talk to yuh. Yuh never did a try talk to mi. Stop tell lie. Yuh never did a try talk to mi. Don't do it. Not because yuh hear seh mi win money, yuh come a, yuh come a. Don't know what fi seh. Every day mi get up, mi drink, mi feel a way. And nuh bother, nuh bother come with a two-face self. Because see, everything weh yuh do, mi know about it. Di same day when mi tell yuh seh mi a go look fi mi friend, mi don't go nowhere. When yuh carry di brown girl come here. Who carry brown girl come here? Mi did under di bed. A must dream mi a dream, mi nuh care. No care. Mi did under di bed when time yuh carry di brown girl come here. And after nuh leave out and gone, mi deh right deh so siddung and cry. And yuh come see mi eye red, yuh not even seh, "B, yuh alright, this, that." Excuse. Yuh damn two-face. When I, don't hold on pon mi. B, mi sorry. Mi nuh business. Mi nuh waan hear that. And when mi wake up, mi haffi drink alcohol fi tea. Morning, noon and night, mi haffi a drink alcohol. And yuh don't see mi. Excuse, a bare bad face yuh a gi mi. Now if yuh want excuse. Mi nuh waan hear what. Yeah, no, mi seh something to yuh. Don't hold on, don't hold on pon mi. Excuse. Excuse. What? Mi really sorry. Yuh really sorry? Well, mi really sorry to move. Okay, accept mi. Excuse now. We all deserve chance. Mi nuh business. Mi nuh deserve none. Move that. Yuh win, come on. We win, we win. We who? Move! Watch out. I want Mi and we talk. Yuh. Mi nuh think mi a do this anymore. Mi a come fi girl. Mi nuh think we, yuh see, look here. First thing first, look here. Give me a minute, give me a minute. Hello, a rent house mi live inna, and yuh can keep it. Yeah? Everything weh mi have here, yuh can tek it and gi other gyal dem. Mi a go move on. New relationship. Mi done. Mi done. When mi go change mi money, mi gone. Mi a go overseas. Mi done. Mi and yuh a go live life, girl. Give mi another chance, no. Look here, when yuh never did deh fi mi and she did deh fi mi, so excuse. How when tell yuh nuh did deh fi mi and she did deh fi mi, and di 5 days dem when mi deh a drink aqua fi 5 days now. A brown girl deh a penetrate and nuh penetrate pon mi, nuh business. Yuh know, look here. Look here. Yuh see dem here, mi alone drink dem off. Plus tax. Look here. Look here. Babe, nuh do mi this. Fi 5 days dem. Babe, just give mi another chance. It nah go work. Excuse. 5 days now. Five. Because Babe, yuh nuh serious, 'cause yuh always a suitcase. Yuh nah go lef mi. No. Mek it suitcase, till mi have money, mi can buy back new suitcase and clothes. Talk to yuh friend now. Bye. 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 Cry blood. I don't care. Come on, friend. Rich. Yuh know seh weh mi don't understand? Mi nuh like how yuh a beat up mi friend. Buss up di girl forehead. Mi nuh like how yuh a treat her. Look how she pretty. She nuh supposed to get dem type a lick deh. Mi don't like it. Mi friend and mi a stand up fi her. Yuh too out a damn break. If a did mi, no man couldn't touch mi, 'cause mi woulda burn up her with hot water already. And mi, she lie. And mi buss her forehead. She a run and drop and buss her forehead. And who carry her to hospital? And mi carry her to hospital and mi hurt her. Di wall she lick up, yuh know. She a do something wrong and a run from mi. Because she know she do something wrong and then lick up her head and something. A nuh mi. She know she do something wrong. If she never do nothing wrong, she wouldn't run. But apart from that, mi nuh know what with it though. I was never this person. Never. Some time mi a wonder what mi a do. I'm never abusive person, none at all. A di only relationship. Di first part of di relationship, everything went good. Until it never feel so good and mi seh mi a go lef her. And after that, mi nuh know, mi just fall in one piece of love with her and insecurity part. It just file, but a nuh mi really. No, den something deh still don't right. Yuh a do things fi mek she a run from yuh. Mi nuh see weh she a do. She nah do nothing wrong. She nuh have no man out deh. She nah do nothing. Mi a mi friend, but mi nah pick up fi har. She nah do nothing wrong. She try har best. She try har best, yuh know. But a still a batta bruise di girl dem, something deh don't right. And mi a stand up fi di right. Well, I'm not an abusive person. It's the only female weh this happen to when mi don't know how fi stop it and she nah lef and mi nuh want har lef. I don't know what's the problem with the relationship here, but it confusing. People a seh she tie mi. Yuh think yuh friend tie mi? Well, I don't know about di part deh. Mi can't tell about dat deh part deh. All mi a seh, mi want yuh fi stop beat har. That's all mi a beg yuh fi do. Stop beat har. Mi tell yuh fi she a come to mi every day and a complain to mi seh, yuh a batta bruise har. Other day mi see har, whole a yuh so black and blue. Yuh can't do dem sitten deh. Yuh woman, yuh know, yuh seh yuh love har. Yuh can't love somebody and a beat dem so. Some a these batta bruise dem and likkle something deh, it's not violence. If she watch the movie Fifty Shades of Grey, some a di time she carry board and everything come inna bedroom so fi lick har with it. And yuh nuh know yuh friend, yuh friend a tell dem story deh. But she's kinky in dem type a something deh. Di amount a she squeeze har throat, slap har inna har face. Mi seh, "Girl, I don't want to do that." But then she start do something, but mi really want lick har some a di times, back and forth. So it rough. But anyway, that's a long story, and mi have some things fi sort out. So, a yuh friend, mi know seh yuh concern, but tell har seh di love mi have fi har is just too strong. So she just have to stay pon mi deh more than run up and down, because from what day Emily, she seh she gone pon road wid yuh, yuh gone pon road, so we this, that. Mi lef up a house asleep. Yuh know what I mean? I just every time take and sleep, don't know weh she deh exactly. So anyway, mi nah beat har too much. Mi try not to lick har 'cause it's not my principle. Mi nuh know how come. Though, mi a tell yuh. This is not me, so mi nuh know. Yuh hear? Alright, have a nice day. So dirty. Yeah, man. Glory be to the Most High. Burn it down to the ground. Yuh just finish the movie. It's a good work, yuh know what I mean? Love really hurts sometimes, yuh know what I mean? But there is true love out there. Search it. See it? It work, yuh know what I mean? So, alright, as we go along now, we have our Airbnb where we deh now, yuh know, we just organize up it. So if you're interested, like, yuh want chill out fi a day, one place apart, nobody know pon yuh deh. You have everything to your comfort there. We have a location like that right now. It's not a part of the, it's an outside, not joined to the house where anybody gonna come. You're in contact with nobody alone. You're there by yourself. You can have your privacy, you know what I mean, and tranquility, you know what I mean? 'Cause people want a peace of mind some a di time. Yeah, man, seh yuh want a day away, alright? Just contact us, you know what I mean? Or see the number up on the screen, same speed. So, make the link, you know what I mean? I will take it from there. So, you know what I mean? No matter where you're in the world, you know what I mean? This, the location is in South Frome region, you know what I mean? Tollgate region. So, a good vibration away from all the noise, you know what I mean? Close to a river, you know what I mean? If you want go to the river and thing, you know what I mean? But more sure inside of the room as we get it cleaned up and ready. You know what I mean? Let's go. Yeah, man, welcome, man. You know what I mean? Inna yard, yeah. To Broad. See it live and living colors, you know what I mean? Burn it down to the ground. Anywhere deh inna the world, man. If you want come spend some time a yard, yeah, we deh. You know what I mean? Real Jamaican style. You know what I mean? So, when they are going to keep it off, see arts up on the wall, they are going to hold it off, so you Bob Marley. You know what I mean? You go work. Yeah, man. So, we deh, you know, seh everything good. So, make a link and we talk about it. Wah gwaan. So you have TV deh, you have internet, and you have DVD just in case you want to do some DVD. You have kitchen. Watch out. You have a stove, your microwave, and you have a fridge. See it deh? You have a little things dem you can put in it to cool out same way. Microwave, you know what I mean? The curtain dem a wash and out, you know what I mean? So everything good. Everything go work. Let's go.